sedang ada proses penyortiran dari kolam. Ini sedang disortir ukuran berapa? Oke teman-teman, hari ini kayak gitu. Hari ini kita proses itu. Itu sedang dipilihin apanya tuh? Ukuran 34. Dia masuk ke Belakang. belakang. Dulunya. Ya, itu ukuran 34. Yang ini dari IGS. Jadi Wina mau ngapain? Gosrek.
Berisik. Videoin sulit. Maklum kameramennya masih amatir. Itu jangan diedit tuh kan ntar suara-suara itu. Edit aja. Suwe. Gue hilangin dulu lah. Udah gope pak, gope 1.000. Apa itu? Oh. Nah, gimana dah? Oke, ini ukuran Ini ukuran 2-3 cm. 2-3 cm. Oke. Kira-kira ada berapa, Pak? Kurang lebih sekitar 2.000 ekor. 2.000. Ya, 2.000 juga. Susu banget.